Neuci buka bak kitab Siyarus Salikin teuntang fadilah mita makanan nyang haleue. Na ureuëng meurumpok fahla syahid dan mereka dianggap wali Allah. Para ulama sepakat, ureuëng nyang peurtahan droe beuna dalam harta nyang haleue, makanan nyang haleue ala kadar, han geucok makanan syubhat dan nyang hareuem, geumita péng dari beungoh sampoe seupôt, han geukeubah seumayang wajéb, meurumpok alhamdulillah, meuhana meurumpok pih hana geupeugét masalah, seulalu mensyukuri nikmat Allah. Adak beurangkaban that udeb lam donya lagée lawét nyoe, han tatuho meutajo pih. Nyang namanya hana jeulaih haleue lillahi ta'ala, beuhawa geuthat han geucok. Geupeugah dalam kitab Siyarus Salikin, ureuëng nyang geupeutheun droe beuna dalam ata haleue, dan han geucok meunyoe teukeudi ata nyan hana jeulaih haleue, adak deuk geutem theun deuk, maté gobnyan dianggap mendapatkan fahla syahid, nanti pada hari kiamat akan masuk syurga secara mahdah, tanpa ada hitungan amalan kebaikan. Hana geuhitong lé Allah. Tinggai geuhôi gobnyan geujok aneuk ngunci tamong lam syeuruga. Peue sabab? Padahai tahajud hana geupeubuet, puasa sunat ureuëng nyan han ék, sabab hék geulam uroe tarek geukeureuja lam donya, geujaweueb lé Allah, "Gata tatamong syeuruga kon ngon amal keubaikan, teutapi deungon gata sanggup mempertahankan qada dan kadar Lôn keupada gata, gata tatem jaga fitrah keusucian Islam, sehingga gata hana hawa deungon hasutan donya, supaya gata nyoe beujeuet keu ureuëng kaya. Uroe nyoe, Lôn ridha Lôn keu gata." Nyoe keuh nyoe geukheun, "Radhiyallahu anhum wa radu an." Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Karena ridha. Ridha dengan kehidupan.